Ki khubor wa da yoh u pynlang na ki pulit da pyntip wa ka 28 tarik u bnai wa dep, heipor kamwa 11:35 i miet, da em wa pyntip cha ki pulit wa em uwi u bru wa thiah mynsoo hapoh kawi ka kari wa em number ML04C 6178 ha chnong Thad Ialong. Hawa pun man ya i tiket da chem wa heipor 10:05 i miet da em i choh yadat hapyrdi u Arki Pan 35 snem wa u Jan Shala 48 snem na chnong Mynso, heiwa u Arki da dung ya u Jan da ka tari wa da yut u hadien ini. Ya uni wa dung da yoh ki pulit u kem. Ha iwi wan i jia, ka Einiwom Dkhar da ujor kawa ka 29 tarik u bnai wa dep, heipor kamwa 4:45 step, uwi u bru wa tip kam u Bot Biam, 73 snem, da pam u ya u payu ko u wa tip kam Rijoin Ki Dkhar da ka wait ha chnong Sahsniang A, West Jaintia Hills. Uni wa da chah pam na Mynso jur u wa da kit ya u cha hospital. Ya u Bot Biam da yoh u kem da ki pulit. Sa iwi wan iwa jia, ka Yohok Suchiang da ujor kawa ha ka 27 tarik u bnai wa dep, heipor kamwa 10 waje i miet, u krim ko wa da yalait ko wa tip kam u Kermi Dkhar da wan u pynmynsaw ka da ka tari ha yung wa sah ka chnong Thadsning, West Jaintia Hills. Kani ka bru da mynsaw jur ka wa da kit ya ka cha Jowai Civil Hospital.